Tang hwnla o Jamthong bazaro phaiwi chwng je chini returnees group ni bisingo joto se kwbang oro bwrwi bodol no kwbang. Aboni bagwi ang belai khe khusi khe ma tongkha. Tang hwnla chwng sara Tripura o chwng guragwi obo hai kheno returnees group ni chwng meeting khlai tongo, kintu oro ni hai khe bwrwi rokno kwbang khe nukya kho. Aboni bagwi oroni bwrwi rok belai active na, belai support khlaina hinwi ang kha khlaio. Karon kha norok oro jagao mone ta khlai di, sudu bolong borok ni agreement 250 koti rang mankha hinkhe chwng tei nangliya, aboya chini naharmung. Chini naharmung khe obo se. Chini je government bai agreement wngmano, ek ek khlai bwswkta chwng agreement tong. O 250 koti ni badebo chini kwbangma agreement khaijak tongo. Abono bahai khe implement khaina nangnai. Abono implement khaina thangkha hinkhe central government, rajya sarkar jodi se abo samungno implement khaiya wngwi tongkha hinkhe norok borok jotto chwng thansa wngwi bachana nangnai. Jodi se chwng bachai maya hinkhe chini dopharok teibo tolao kulugwi thangnai. Chwng nugwi tongo Tripura rajyao kwbangma obo hai agreement khaijakmani. Chwng TMB theke romwi tini se jora twi All Tripura Tiger Force porjonto, NLFT porjonto tini agreement khlai phaikha. Sudu aboya bubagrani bisingtwibo agreement wngkha. Kintu tabukbo kaisa phano chwngno karjokori khaijak yang tongkho. Ei karone chwng o Tiprasarok thansa mangnai, thansa wngya hinkhe chini o 250 koti baila chini Tiprasarok thangya, chwng abobo kaham khe sai mano. Sudu 250 koti ya, chini sasong bisingtwi norokbo kotor kotor teibo chini agreement tongo, abo norok khnanai. Tei kaisa hinkhe obo hai se, abo chwng obo hai jaga jaga o program khlai tongmano. Thansani bisingtwi onek divide khlai tongo chwngno. O returnees group o ta thangdi, aro program ta thangdi, borok kichu ri maya, borok aro jagao thangwi norok kichu maya, abo haibo kaisa kaisa thansani bisingtwi sai tongo. Aboni bagwi ang tini sanani muchungo, tini thansa khlaimani ei Tipra Mothani birodhi ya, chwng o Tipra Mothano teibo kuchugo tisanani bagwi agami dino bubagrano phan rinani bagwi je tini o choba. Aboni bagwi takhurok bukhurok ang norokno o social media ni bisingtwi ang sob kichu saya phano ang sob sob khe sawano. Karon tabuk chwng thansa, thansani bisingtwino thansano suprudani bagwi onek borok chaitawi tongo. Omo hai borokno bwskangni salo chwng sinani nangnai. Jodi se chwng o borokno sini narwk maya hinkhe chini thansa kupulwi thangnai. Chini bubagra tini samung tangwi tongo thansani bagwi. Tini jotto tamo bolong borok, tamo bolong borok ya, jotto Tipra hani Tiprasarokni bagwi samung tangwi tongmano onekta borok chini bisingono mokol kiyorwi tongo, abono naithokjakya wngwi tongo. Aboni bagwi norok hai buma bodol, norok hai je jubok, chwng teibo thansa wngwi chwng kwrak khe ma tongnai takhuk tai bukhuk song. Takhurok, tei kaisa ang sanani muchungo, chwng thansa dophano twi khuna hinkhe chwng thansa wngna nango. Thansa wngna nangkha hinkhe tani karonwi ni khikrao ang nangna nang. Ani khikrao nwng bahai khe nangna nang, masa kongmai bai se khoti wngo, aro jaga se chwng bai chwng hamya salai tongkha khe chini thansa kupulwi thangnai, abono se ang ma sao takhurok bukhurok. Aboni bagwi jara tini chini social worker wngthok, tini government bai yak romwi samung tangwi tongnai wngthok, bibinno pod manjak wngthok, bibinno chair manjak wngthok, borokno kobokna muchungo norok bujina khlai di, tabukbo jora tongkho. Jodi se bujiya hinkhe o returnees group agami dino thansa wngwi je chini bagwi against wngnai borokni bagwi chwng 100% choba khlainai, abo se chini naharmung takhuk bukhuk. Takhurok, chwng oro bujina nangnai je o 250 koti o bahai khe mannai, sara Tiprani borokno bahai khe ri manai, abo sao. Takhurok bukhurok, 250 koti no rang baknani siming chwng oro phaiya. Chwng phaio Tiprasarokno satokjagwi tongmani, Tiprasarokni kuno bichar maya, Tiprasarokno tini se jotoi tor por khaijakmano, abono mwthangnani bagwi se tini o returnees group bachao takhurok bukhurok. Aboni bagwi chwng bwskangni salo chwng teibo malainai, teibo kotor khe program khlainai, oro jagao chwng no tabuk sai tongo, mwsa bai mayung kwthaya hwnwi. Abo sabo sa proman ridi tongwi. Aro jagao chini accord o mwsa bai mayung pal kheno aro jagao accord o soi khlaio. Aro jagao kuno chwng borok bai phelaima kwrwi, borok bai chwng thansa se agami dino o mayung mwsa joto o Tipra hani dophani bagwi.